Мэҥэ Хаҥалас улууһун Иннокентий Сосин аатын сүгэр Майатааҕы библиотека үлэһиттэрэ сыллата төрөөбүт тыл сурук-бичик күнүгэр саха тылыгар диктант суруйтараллар. Диктаҥҥа ох курдук оҥостон диэн Сэбиэскэй Союз геройа Федор Попов олоҕун туһунан кэпсэнэр Иван Сысолятин суруйбут быһа романыттан быһа тардан аахтылар. Тэрээһиҥҥэ бары ирдэнэр санитарнай нуорманы тутуһан уопсайа 10 киһи кытынна. Бэлиэтээн эттэххэ, диктант улуус үрдүнэн 30 нэһилиэккэ бары библиотекаларга, кулууптарга, ааҕар саалаларга ыытылынна. Бу билиҥҥи ирдэбиллэргэ рекомендациялары тутуһаммыт биһиги дьону чугас-чугас буолбакка балтараа миэтэрэ курдук уонна ти биирдиилээн олордоммут тунхуруйтарга күһэллэбит. Диктант суруйуон баҕалаах олус элбэх буолааччы. Урут маннаттан тобус толору түөрдүөнчэ киһини биһи лыык курдук симэммит суруйтар эрэ буоллахпытына, билигин оттон оҕо библиотекатыгар эмиэ туспа диктант суруллуута баар. Оҕолорго анаан, онтон бу оройуоннарга ааҕар саалаҕа уонна нэһилиэктэр библиотекаларыгар, кулууптарыгар уонна ааҕар саалаларыгар суруйтараары бэлэм олороллор.